Selamat datang di Andi Joko Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan informasi mengapa burung lovebird mengalami mogok makan. Dalam perawatan lovebird perlu memperhatikan berbagai kondisi yang menyangkut dengan kebersihan, melatih kicauan, dan kebutuhan asupan nutrisi pakannya. Masing-masing komponen tersebut dapat mempengaruhi tingkat stres dan kejinakan burung lovebird kepada pemiliknya. Apalagi burung lovebird dikenal tidak hanya indah pada warna bulunya melainkan adanya kemampuan untuk menirukan ucapan atau kata-kata dari pemiliknya. Karenanya burung lovebird banyak dipelihara oleh orang-orang dari berbagai negara termasuk Indonesia. Dalam merawat burung lovebird terkadang terdapat masalah terkait dengan hilangnya nafsu makan. Persoalan hilangnya nafsu makan yang terjadi pada burung lovebird merupakan kejadian umum yang kadang menimpa burung ocehan jenis lainnya. Burung lovebird yang sampai mogok makan sayur ataupun buah-buahan yang menjadi makanan pokoknya biasanya terjadi karena ada sebab tertentu. Sebab yang membuat burung lovebird mogok makan dapat terjadi karena tersedak saat menelan buah atau sayur yang membuatnya trauma, tidak mengenal jenis buah atau sayur yang diberikan padanya, dan sejak kecil jarang diberikan pakan buah atau sayur. Untuk itu perlu diambil tindakan agar nafsu makan burung lovebird yang sempat mogok dapat segera dihentikan agar kesehatannya tidak terganggu. Adapun cara untuk mengatasi burung lovebird yang mogok makan dapat disimak penjelasannya di bawah ini. 1. Berikan pakan buah-buahan dan sayuran yang memang aman dikonsumsinya. Perlu diketahui bahwa tidak semua jenis buah-buahan yang aman dikonsumsi oleh burung lovebird karena dampaknya dapat berakibat buruk pada kesehatan. Salah satunya adalah buah alpukat yang sangat tidak dianjurkan untuk diberikan kepada burung lovebird ataupun jenis burung ocehan lainnya. Untuk itu berikanlah pakan buah-buahan dan sayuran yang memang aman dimakan seperti pepaya, kangkung, jeruk, pisang, dan lainnya. 2. Bersihkan buah-buahan dan sayuran yang akan dimakan burung lovebird. Selanjutnya buah-buahan dan sayuran yang akan dimakan burung lovebird terlebih dahulu harus dicuci bersih dengan air atau direndam sejenak dengan zat pembersih buah dan sayuran. Dicucinya buah-buahan dan sayuran dimaksudkan untuk menghilangkan bakteri ataupun zat kimia yang menempel agar burung yang memakannya tidak terserang penyakit berbahaya. 3. Memotong buah-buahan dan sayuran untuk menarik perhatian burung. Cara berikutnya agar burung lovebird tertarik memakan buah-buahan dan sayuran dapat memotongnya dengan ukuran kecil. Buah dan sayur yang dipotong dengan berbagai bentuk seperti bentuk bola, persegi, ataupun persegi panjang. Sehabis buah-buahan dan sayuran yang dipotong dapat dicampurkan bersama biji-bijian dalam sebuah wadah untuk diberikan kepada burung lovebird. Adapun cara lainnya yang dapat digunakan agar buah dan sayur tersebut mau dimakan burung lovebird bisa dengan meletakkannya pada ujung jari sambil menyuapi langsung ke paruhnya. Tujuannya agar burung tidak merasa takut dan menganggap bahwa pakan yang disodorkan tersebut aman untuk dikonsumsi. 4. Menggantung buah atau sayur dengan tali. Cara lainnya supaya burung lovebird kembali memakan buah dan sayuran adalah dengan menggantung buah atau sayur yang terlebih dipotong dahulu memakai tali di tengah sangkar. Dengan disangkutkannya potongan buah dan sayuran tersebut di dalam sangkar diharapkan burung lovebird dapat merespon dengan memakannya. Nah, itulah kiranya penjelasan tentang cara mengatasi burung lovebird yang sedang mengalami mogok makan. Untuk itu dalam melatih burung lovebird agar kembali mau makan buah dan sayuran perlu dilakukan secara terus-menerus sembari sambil mengajaknya berbicara. Tujuannya agar burung percaya dengan si pemilik yang menyuapi atau menyediakan pakan di sangkarnya.